Also Lüt, wo chönn schlafe, wenn's zu heiß isch. Wie chönnt ihr das? Isch grad letztens, es isch 35.000 Grad warm im Zimmer. Min Brüder sajt so: „Hey Jungs, Mädels da ausse, ich geh go penne.“ Denk mir so: Ja, penne, du bisch wahrscheinlich halbe Tag im Bett und drehst dich hin und her, links, rechts, alles Mögliche.“ Hey, 10 Minuten später, ich komme in sein Zimmer rein, es ist, wenn du dort drinnen würdest schlafen, es ist Sonnenbrandgefahr. Du kannst dich grad eincremen, wirklich, du hast können meinen, die Sonne scheint grad wirklich in dein Ding rein. Er am Schlafen, wirklich sehr ruhig, dies, das, Ananas, einfach. Also wirklich, es gibt nichts Schlimmeres, wenn du ins Bett gehst und du fängst an zu schwitzen und es ist zu heiß. Wie? Ja, irgendwie so Kühlbettlaken oder so irgendetwas, aber ich meine, wenn es zu warm ist, ich drehe mich 24/7. Es ist so schlimm. Ich gehe links, ich gehe rechts, ich schwitze, ich mache so, alles pflutschnass. Was macht ihr, wenn ihr Probleme habt zum Einschlafen? Ich brauche unbedingt Tipps, wirklich. Ich halte das nicht mehr aus. Zu guter Letzt danke vielmals für alle die, die das Plus wegmachen und da ein Follow da lassen. Ihr seid doch einfach die Größten. Merci vielmals.